Jnims Hospital asi Natl ki thakda changbangam na balengang na kan mamoongda hotnari haina Jnims ki nauna saba nupa ki hostel number 3 sangaba ki thoramda Chief Minister N.Biren na phungdokre Manipur lenga ki Health Minister Dr. S. Ranjan KFN PD Minister L. Susendro amadi Jnims ki Director L. Deven na chingba miyoy kiyana saruk yadana pangthokiba hostel sangaba aduga mari lena Chief Minister N.Biren hai Jnims ta ahongba kayamarum leire hospital asida mamangda ICU bed tara fana mathau toba yaba phibam da leiramde Neurosurgery VVIP gi ward amade oxygen plant hariba sing asi matik chana amata leiramde hauzikti masi pumna mak haukiba chei khara asida semga sakatuna mapung faba hospital amagi saktamda purakpa ngamlakle hospital asida mathau toriba Dr. Singh kadai faba miyang gi damak toba ngambagi habadu utpa ngamle miyamna cell changna kidney transplant gi damak atopa state singda chatnaramba adu ngasidi Jnims Hospital da pangtopa ngamle masi state asigi oina medical science ki anoba mayon ama chumba ngamlakle bani Hauzik semga sagaliba cancer hospital asi mathang jai ki thenglabada Mars fawagi manungda sanganabagi pandam thamle maramdi Jnims ta MBBS tambagi sit asi mamangda chama khak piramba ado hauzik chama yankai da hengal lakhibana hariba cancer hospital asi hena mathau tarakle Jnims Hospital na hauzik fawagi oina leriba thak asida apenba fawi hospital amagi chap chaba masak adu leinaba teamwork oina honari hauzik maki oina leitalara singda kharada oirabasu safana wa haiduna cell yamna changba kidney transplant amasung cancer laingda khanaba meeting thamle hospital asida neurosurgery gi ward hangnaba mathau taba Dr. Singh launaba DPC pangthokpa laikre loinena mathau taba khusu khulai Singh hapsinduna cheyol amada pung kunmari neuro gi oina mathau toba horagani loinena operation na chingba kayaso hospital asida pangthokpa ngamlagani hospital asi state government ki sentang makhada chalaiba maramna cell thumgi fibam su khara yengdaba yade hospital asida waliba tongan ba Hiram Singh amukta da pulap pangthokpa haibasi aruba amani Adumapu tangai fadabasing dadi lengak asina akan meeting sangduna hapsinnaba honari haina Chief Minister N.Biren na makatana phungdoki Equinane honors just at least yamgi awang bata ki level ngamda national level la compete to buya badu hospital ma oine no hona jabne do buji bhaugi lady president da boy I'm really impressed ki neuro ki 24/7 khangna ba operation to na ba mukta koi madugi equipments kai gele da koi 10 crore ki darkar le the main board doctor ani gumam darkar le chapi DPC to kre jaga jaga da award par do yengai do amukta da amada loina koi le financial state government pura bond do bunina da ayam su yengi se free ngata ni do adu na hida kani khangde ama khangde free ngata ni na madugi tawnu khona ba kitang koi da dum ration card like the Bunate. Adubu, I'm Tangai for the bushing this neuro gigacy, Atopa Sanda, one top with a question number. Kidney transplant number, Suma never, even liver kariki. I'm going in process today.